Timi vîra nişin nî şo nî rwej, zerrê min gidar yo dej. Ti yên mivîr her tim kalik, hindok nibene gej. Hîrsî û şeş ponc roj û ez sinîmiyon ra vêc. Vera û sarid gul hema kênê a, ecelê ti çi kalik ti ma caverda. Timi vîra nişin tim heycey min a, hîrsî û şeş ponc roj û bermizê li qewqirikê min a. Ax ti çin sarcûn kîvûn dê xirabû, ti yên mivîr qalkina ez xwe bi xwe. Ma mirda yo bîn nidî înê qedêr ma û ez sêkir kalik rizq ma dûr ra diyaw. Ti bizon baw ti dima dunya verdiyaya werî, tersên korona ra lac û pî dûr şên cêra. Hêna niweşî ma kerd pêrûn kiyera, ki bimir cemaetit teziyê nibina. Ki bimir baw teziyê nibina.